Game to na ta sa atong minibenta dire sa Sitio Lomboy, Kambuang, Dumanhog, Cebu. Bidawg sa gimon ang Team Cebu City. Okay na, game to na. Kulapo. Baby Orle firing, answered by Idol Jobert Patsilas. Out ball. Side out. Bola sa Team Cebu City. Okay na atong bakbakan dire sa Sitio Lomboy, Kambuang, Dumanhog. Sponsored niya sa mga barangay officials dire sa Barangay Kambuang. Headed by Barangay Captain Jojo Kirante. Organized and promoted by Nonel Amakna of Team Dumanhog. Kulapo, gika-out sa Laom Yuta. Bang! Wala. Binumbahay na, hapa na mo. Bam after bam. Thrown by both teams, mga igan. Ay, Ruiz. Grabe ka, Ruiz. Ano? Grabing ginawa ni Ruiz. Walang nakakuha sa Team Dumanhog. Kulapo to serve. Tora, Baby Orle. Jobert. Tara. Daghan din kayong salamat sa Ludis Native Lechon Manok sa ilang pagdalit na to og lami ang paniud to. Native Lechon Manok. Ang kanang Ludis Native Lechon Manok nahimutang na diha sa poblasyon na Dumanhog diha sa sud sa merkado. Ang lamian nga Native Lechon Manok. O gipanagihan na sa managtiayong Ronald and Lodi. Tiya na sa ako ang partner. O shout out sa ni Agaw Gerald, ang ilang anak Gerald Gonzales. Salamat sa mga Gonzales family. Bang! Tira ni Kulapo. Kulapo again. Tuara, bam. Heavy rainfall, heavy loaded shot thrown by Team Cebu City. Binumban. Ako! Pasok pa ang tira sa Team Dumanhog. Side out. Napasigaw si Kulapo. 3-0. 3-0 na ito score 3-0. Lanonel, namato. Fire in the hole. Kulapo, milayat Super Mario. Bang! Kulapo! Bang! Sukarap na sad. Si Baby Orle. Here comes Mr. Explosive Jobert Plasinas. Baby Orle. Ruiz, overhead. Countered by Nonel. Tuara on the attack ang Team Dumanhog. Out ball pa yun si John Lep. Pila na? 4. Jobert. Nonel. Ruiz. Bang! Grabing bombay. Gipamuhian sa Team Cebu City. Dito. 4 na. 4-0. Bang! Tuara. Team Cebu City throwing bombs. Countered by Baby Orle. Pasok. Side out. O ang Dantes Hollow Block diha sa Ilaya, Dumanhog. If you are in need of a durable hollow block for your construction needs, call Dantes Hollow Block diha sa Ilaya, Dumanhog. O ang Maricel Antony, the crunchy and tasty chicharon. Palitan na ninyo diha sa poblasyon Karkar. Kulapo to the rescue. Lawan na, brinikingay na ni. Ang malipat. Way madawat. Lakariya, Jobert, kuha pa. Baby Orle. Wala, niduot na duwa. Wala, dakop. Di na pa na ini kinsa kay alay ipit ani. Tabang! Ako. Higa nga ito, Jobert. Ibunga nila naptan pa, Jobert. Nabanggaan una, di makuha dong. Okay, back to the ball game. Grabing action Action pack ball game. Tara Kulapo, namato na sad. Lagi bala na stirador. Mula Kulapo. Suga na Kulapo. Grabe la, tagak. Bang, kini lipat-lipat na. Awan pas kang manang. Gikaingin ni Nonel. Awan pas kang manang.
Awan pas kang manang, gikaingin nun nunil. Okay, back to live action. Ganda ng laro natin dito ha, sa Sitio Lomboy, Kambuang, Dumanhog. Lah, nunil, count, kini, bundakan. Ala ka niyo. Out ball, out ball. Ang 4-0 lang yapon na itong score. 4-0 kini para 5. 5-0 na. Panimbasog, Team Dumanog. Delikadong madulbolpe kay Siruhan. Ay, tuara. 6-0. Oh, this halftime is brought to you by Ludis Native Lechon Manok na diya sa Poblasyon Dumanog. Sold sa merkado ang lamian nga Native Lechon Manok. Gipanagiyahan sa managtiayong Ronald and Lodi. Tiya sa akong partner o ang Dante Salublak diha sa Ilaya ha. If you are in need of a durable Salublak, call Dante Salublak. O ang Marisilan to ni Chicharon, Karkar Bisilin Chicharon, pwedeng ulamin sa sarap. O gado natin disco diri og mga adlaw diri sa Sitio Lomboy, Kambuang. Powered na, sound na by Arnoco Ono Disco Mobile. Buto-buto ang inyong dughan sa makusog nga baho. Bola sa Team Dumanhog. So subukan ni Bibiorle biyakin ang itlog. Tuara kuha na. Bang! Tuara umirid. Ipit as klapo, muntik na. Kuha pa. Bang! Layay! Good item delivered by Idol Jobert Barcinas. Kombati! Baby Orle again, two shot combination. 3 shot! Bang! Coach si the Black Mamba, side out. Bola sa Team Dumanhog. Shout out tayo sa atong mga amigo diriya, sila si Itchoy Ruel Baino o sa iyang pagumangkon si Vincent. Shout out Baby Orle. Bobo Baby Orle. Janlip Bobo. Pula po. Kaniha. Nunil overhead. Nilagin gatapok na. Out ball. Bola sa Team Cebu City. Baby Orle. Wala po, firing his shots. Baby Orle countering the shots. Coming from Team Cebu City. Sabit. Bunal. Servisyo Nunil. Puwed. Ono size. Servisyo Nunil para dos. Pagkakataon. Nako! Sakto tayo kayong plano ni Janlip. Pero sumabit. Okay, back to live action. Servisyo Kolapo para City. Ono size ha. Wait. City Ono. 6 na puntos ang lamang sa Team Cebu City. Servisyo Kolapo para 8. Kolapo milupad na. Bang! Grabe pamumbas Team Cebu City Gustong lumsan ang Team Dumanhog. Bang! Agay Nunil. Ano? 8-1 na. 8-1. Last 4 balls ang Team Cebu City. Bang! Puwenta naman. 9-1.
Servisyo Kulapo. Beverly ni Wogo. Gis uno. Kini para 11, last to ang team Cebu City. Janlep, Kulapo milayat, lupad. Kamang ni Nunil, pagkakataon na. Wala, kiniba ni The Black Mamba Ruiz ang team Dumanhog. Okay, back to the ball game. Para daog na, for the win para champion na ang team Cebu City. Champion na ang team Cebu City. Congrats, Ruiz, Kulapo, and Jobert. Mao na ni champion sa itong bakbakan diri sa Sitio Lomboy, Kambuang, Dumanog, Cebu. Okay.